batac monot rai, Bormar sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto diwa sára no fa. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وآله وأصحابه أجمعين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وآله وأصحابه وبارك وسلم. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم طهر قلبي من النفاق، وعملي من الرياء، ولساني من الكذب، وعيني من الخيانة، فإنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. كل الطعام كان حلا لبني إسرائيل إلا ما حرم إسرائيل على نفسه من قبل أن تنزل التوراة، قل فأتوا بالتوراة فاتلوها إن كنتم صادقين. فمن افترى على الله الكذب من بعد ذلك فأولئك هم الظالمون. قل صدق الله فاتبعوا ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين. Tafsire Kurane Korimor samiine keram o asatize keram o mashaikh ezam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añí aijja onorar samne Sura Ale Imranor 93 lombor lóti 95 lombor foijjonto tinná ayat telawot goijjí, incállah, biiznillah, Allar rahmot camil hal óile, Allah toufik dile ettú kissú torjuma mofhum boyan goríbolla acá gorír. Allah subhanahu wa taala hoiya funaiya biya gorí amol goríbolla toufik douk. Toi age 93 lombor ayator de asé torjuma sai añára. Toi ayat iín de asé ende, yar agottún Allah subhanahu wa taala Yuhud Nasarar hotá hoi aiyér. Toi iín ó de asé Yuhud Nasarar babote hotá. Endilla agor ayat ókkol loi iín loi ki asé, somporko munasibot asé, rabta taalluk asé. Toi ayator torjuma óibo de, Allah subhanahu wa taala formadde, كل الطعام كان حلا لبني إسرائيل. Hár hána hín hálal accíl Boni Israilolla. إلا ما حرم إسرائيل على نفسه. Estesna goródde há uo jinis, uo cis, ze cissán Israile nizor nofsor uore, nizor zaator uore háram goijjé, hían háram accíl de. Antóile oinno jinis beggún tarálla Boni Israilolla ki accíl? Hálal accíl. Hoóñtte hálal accíl de, hoóñtte lóti hálal accíl de, من قبل أن تنزل التوراة. Tourat kitab nazil óibar agottú lóti e Boni Israilolla hár hána beggún hálal accíl. Hái, Israile nizor nofsor uore ziyán háram goijjé híyan baade. قل فأتوا بالتوراة, ai nobi, tuñí taráre hoói do de, taráre Tourat ainto hoó. فاتلوها, Tourat ano tuáñra, Tourat aní Touratoré tuáñra ki goró, foró. إن كنتم صادقين. Tuáñra dawar mazé tuáñra háñsa uddá óile tuáñra Tourat kitab ano, aníyaré foró, fori soó. Yar baade óde 93 lombor ayator age ibár kessú, ibár cáne nuzul buzá foribó. Cáne nuzul óilde ayat ibár yar agottún soli aiyér bohós, ahale kitab loi bohós ókkol soli aiyér, ahale kitabor bútore dade Yuhud, Nasara, itarár loi eriya. Te itarár loi hotábattára soli aiyér, hé silsilar mazé yiáno tarár babote hotá. Te eçé Huzur sallallahu alaihi wasallame millote Ibrahimor dawa goré. Hazrate Rasulullah sallallahu alaihi wasallame, واتبعوا ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين. Rasulullah sallallahu alaihi wasallame nizeyó فاتبعوا ملة إبراهيم حنيفا, nizeyó millote Ibrahimor dawa goré, ummotoreyó millote Ibrahimor ki de, talim de. Toi millote Ibrahimor zetta mada asé, añí millote Ibrahimor uore así, usul furur etebare aksor. Ar héen hoiyaró nizeyó millote Ibrahimor uore asé de yíanor dawa goré, ummotoró híyanor ki de, talim de. Zettót mazé talim de ummotoré híyanor. Te Yuhudi ókkole Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor uore eteraz gorédde, tuñí to millote Ibrahimor uore asó bóli hoór. Hóde Hozrot Ibrahim alaihissalame de uñçór gusto naháito, uñçór dud naháito. Híyan híbaye nizor uore háram accíl. Ibrahim alaihissalamor híyan háram accíl, uñçór gusto ar de uñçór dud. Tuñí millote Ibrahimor dawa gorór. Héntoile tuñí kiyólla hégún hoó? Héen hoiyaró Rosulullah sallallahu alaihi wasallamore Yuhudi ókkole ki goilló? Eteraz goilló. Eteraz goijjé ar Allah subhanahu wa taala e Yuhudi ókkolor eterazor sualor juab dibolla buli ayat ibá Allah taalaye difeçáiye, nazil goijjé. Ki hoitó sar ayat ibár mazé? Tuáñra Hozrote Ibrahim alaihissalamor uore ze kessú jinis háram accíl bóli hoór, hotá híyan de sóiyi noó. Hozrote Nuh alaihissalam loti Hozrote Ibrahim alaihissalam foijjonto hín e uñçór gusto ziín accíl, hín tarár uore háram no accíl. Tarálla de ki accíl? Hálal accíl. Héen hoiyaró, كل الطعام كان حلا لبني إسرائيل. Hóde Boni Israilolla hár hána de asé ki accíl? Hálal accíl. Toi Boni Israilolla hár hána hálal accíl. Héen hoiyaró Boni Israilolla zodi hálal ódde óile, Hozrote Ibrahim alaihissalam, Hozrote Nuh alaihissalamor zomanar mazé botarika ola hín ki accíl? Hálal accíl. Há, إلا ما حرم إسرائيل, e Israil, Hozrot Yakub alaihissalame nizor nofsor uore honó wojá loi honókkan jinis ki gorí félaiyé, háram gorí félaiyé. E háram goijjé de híyan Hozrot Yakub alaihissalamor auladolla yó ki roiyé, háram roiyé de. Antóile tamam hánar jinis ín Hozrote, mane, Ibrahim alaihissalamor zomanat, Hozrote Nuh alaihissalamor zomanat hálal accíl, Boni Israilor uore ki accíl? Hálal accíl. Há, Boni Israilor bútore Hozrote Yakub alaihissalame Ene Israilor bútore hoódde Yakub alaihissalame nizor nofsor uore háram goijjé de jinis, híyan ki? Uñçor gusto. Uñçor gusto yián de asé íba honó wajalla nizor nofsor uore háram goijjé, háram goijjé de híyan íballa ki óiye de, háram óiye de. Híyan nizor nofsor uore íba háram kiyólla goijjé? Híyan íba nizor nofsor uore háram goijjé de, híyanor wakiya óilde. Toi yián de asé, Imam Hákime Hozorot Ibne Abbas roziyallahu taala anhur torfóttu rewayet gorér, héndilla Imam Tirmizi de asé Sura Raador tofsiror mazé hoiyé. Hoiyé de, héçe ki asé hoilé, Yuhudi ókkole Nobi Korim sallallahu alaihi wasallamottún sual gorédde, "أخبرنا بما حرم إسرائيل على نفسه." Hóde Hozorote, añáráre hóde hóbor do, tuñí zanai do. Ó jinis, ze jinis san de asé, Israile nizor nofsor uore ki goijjé, háram goijjé, Yakub alaihissalam nizor nofsor háram goijjé, yián ekká tuñí añáráre zanai do hoiyé. Héen hoi Rosulullah sallallahu alaihi wasallam zanai diyé de, hóde íbattú erkún nesa, erkún nasa, erkún nasa bóli ekkán biyaram, híyan íbattú accíl, híba híyanor céfa honó jinisor nofar, mottor de asé, uñçor gusto de uñçor dud háram goillé híyan maf faiyé, hétolla íba ín nizor nofsor háram goijjé. Héen hoi Rosulullah sallallahu alaihi wasallame Hozorote, Rosulullah sallallahu alaihi wasallamore Yuhudi ókkole sual goijjé, sual goijjé homma de yián hoiyé, Imam Tirmizi ainné yián, Imam Hákim Ibne Abbasor rewayetor mazé ainné. Toi aró buzíbar hotá, Hozorote Yakub alaihissalame yián nizor nofsor uore háram kiyólla goijjé de, yián arekká saf gorí buzíto sailé, híbattún erkún nasa, erkún nasar biyaram accíl íbattú. Erkún nasa hoódde yián ki? Erkún nasa hoódde yián ekkán rogor biyaram. Yián ekkán rogor biyaram, híbattú biyaram híyan óil, hé biyaram híyanor céfa, híbaye honó jinis nofa, híbaye de asé nozor maindé de ki bóli hoilé, añáttu biyaram yián zodi céfa ói zagói de óile, añár nozdik ziyán mahábub jinis, añár nozdik ziyán fiyara jinis, fosón jinis asé, híyan aññí nizor nofsolla ki goijjúm, háram gorí félaiyum. Héen hoiyaré íbaye ki mainníl, nozor mainníl. E nozor manonor fore, Allah subhanahu wa taala híbattún erkún nasar biyaram híyan Allah taala híbare ki diyé, céfa gorí diyé, céfa gorí diyérar híballa de asé uñçor gusto hoón nan de asé ki ói giyói, háram ói giyói goi. Toi híballa háram óiye de óiye, e wohír dara zana, mani malum wohír dara zana diya giyé de, híbar aulador uore ki óibolla, háram óibolla. Hé hísabe Hozorote Ibrahim, Yakub alaihissalam adde híbar nosololla, e uñçor gusto, uñçor dud in hoón nan ki accíl, háram accíl. Antóile híyar agottú hín beggún de ki accíl, hálal accíl. Accá. Toi yiántun arekkán mosola buzá foredde ki bóli hoilé, Hozorote Yakub alaihissalame nizor nofsor uore jinis yián háram goronor dara háram óiye. Toi háram onor ene wojó óilde ki, híbaye nozor mainné de yián. Héntoile tará córiyotor mazé nozoror dara, nozor hálal cíz ekkán háram óibolla nozor manilé, hálal cíz ekkán naháibo bóli zodi nozor manilé, hítara córiyotor mazé héndilla híyan accíl de tolla, hítaralla híyan háram accíl. Mottor córiyote Muhammod, mane ummote Muhammodiya, Muhammod sallallahu alaihi wasallamor córiyotor mazé hálal cízore, mubá cízore nizor nofsor uore háram goron nan ki nái, jaiz nái. Zodi honókoi maincé héndilla gorí félaiyé de óileyo, híbattú de asé nozor híyan tuçiyaró, kaffara diyaró, híbattú jinis híyan de asé ki rakón sa, hálal raká foré. Zenéki Allah subhanahu wa taala sura Tahrimor ayat cúrut ma hoiyé, "يا أيها النبي لم تحرم ما أحل الله لك تبتغي مرضات أزواجك." Toi inor tofsir de asé, íbar mazé aibó. Toi hálal cízore háram nogoríbolla bóli ummote Muhammodolla híyan nicót, ummote Muhammodolla híyan mana. Híyan Hozorote Yakub alaihissalamor córiyotor mazé mana no accíl, hítolla tarálla háram accíl, ar de asé, hítarar, híbar nosolor uore, aulador uore ki óiye, háram óiye. Antóile oinno jinis zin asé, in de asé, héndilla, yián sobut óiye de ki bóli hoilé, Hozorot Ibrahim alaihissalamor zomanar mazé, híbar millotor mazé in háram accíl, héen hoiyaré Yuhudi ókkole de asé Rosulullar uore eteraz gorédde, eteraz yián jútha eteraz, héen hoódde. Toi yar baade ayator kessú tahakik. Toi ayator tahakikor mazé Allah subhanahu wa taala formadde, Kullu taam. Kullu taam hoilé hár hána. Hár hána minal at'ima. Eçé mutolok hánar hotá hoódde no. Minal at'ima allati taddail yuhud hurmataha ala Ibrahim. Yiántun uá hána murad. At-taama ze gua aillam, asá aillam, ahadi ibá, yiántun uá hána murad, ze hána de asé, Yuhudi óle Ibrahim alaihissalamor uore háram accíl hoódde, e híanoré rod goríbolla buli ayat ibá aiccé. Te ayat ibá aiyér ki hoódde, hoódde Yuhudi óle ze hotá hoór, hoódde Hazrat Ibrahim alaihissalamor millotor tuñí añí Muhammod etteba gorór buli hoór, híballa buli de asé, ene, uñçór gusto háram accíl, tuñí kiyólla hálal hoór tuáñlla, héntolle tuñí íbar millotor uore asó hoódde hotá yián zútha, eén hoiyé aró ze ekkán hotá elzam lagar, híanoré rod goríbolla Allah subhanahu wa taala ayat faṭaiyér ki hoódde, di faṭaiyér ki hoódde, hána, ze hánar babote Yuhudi óle de asé Hazrat Ibrahim alaihissalamor uore hána hín háram accíl hoór, hé hána hín beggún Boni Israilolla uddá ki hálal. Todde Ibrahim alaihissalamor uore háram táibo, hín hálla uddá hálal, Boni Israilolla uddá hálal, illa ma harrama Israilu. Israil ibár de asé tahakik óilde, ibá Ibrani lofzó. Ibrani lofzó Isra, eçé ibá, Ibrani lofzór mazé ibá murakkab, Israil. Israr maana abdo, il mane ki Allah, Ibrani zubanor mazé. Héntolle ibáre Arobi zubanor mazé ki óibo? Israil mane Abdallah. Héntolle híbar nam óilde Abdallah, híbar lokob óilde ki Yakub. Hazrat Yakub alaihissalam híbar lokob loi ki óiye de, mochúr óiye de, mottor híbar nam accíl de ki Abdallah. Héntolle Hazrat Yakub alaihissalame nizor nofsor uore ziyán háram goijjé, híyan de asé ki de háram de, antolle Boni Israilolla beggún ki accíl, hálal accíl. Toi yián ageu hoiyí, Hazrat Ibrahim alaihissalame nizor nofsor uore háram kiyólla goijjé, híbattú erkún nosá, ze ekkán biyaram accíl, biyaram híyan céfa óibolla buli íba nozor mainné, híba nozor mani aró ki hoiyé, añár biyaram yián céfa óile añí mahábub jinis yián asé naháiyum, héntolle íbar zodi mahábub accíl de honnán uñçór gusto, hé hísabe íba nahá, híyan íballa háram óiye. Abriye min qabli an tunazzala Taurat. Tourat kitab nazil óibar agottún. Tourat kitab nazil óibar agottún Boni Israilolla foittó ekká jinis ki accíl, hálal accíl, ziyán Hazrat Yakub alaihissalam nizor nofsor uore háram goijjé híyan baade. Héntolle Tourat kitab nazil ónor agottún hoi koit killa ainné. Te híyan hoi koit ainné de kiyólla Tourat kitab nazil ónor fore kessú jinis tarálloi ki óiye, háram óiye de asé. E koit yíanottú basibálla. Abriye koit ibá ainné de kiyólla min qabli an tunazzala Taurat, yián arekká sáf gorí buzí. E Tourat kitab nazil óibar agottún tarálla beggún jinis ki accíl? Hálal accíl. Tourat kitab nazil ónor fore kessú kessú jinis tarálloi ki óiye, háram óiye. Zeilla niki de asé, Allah subhanahu wa taala yiánor hotá sura An'am ot hoiyé de no, "Wa alal ladina hadu harramna kulla zi zufurin" ila akhir. E ayat íbar mazé, Yuhudi ókkololla, nokwala januar zin asé, in háram goijjé, hén hoiyé. Héntolle e Tourat kitab nazil óibar agottún Boni Israilolla beggún ki accíl, hálal accíl, héntolle Tourat kitab nazil ónor fore kessú háram óiye de asé, étolla min qabli an tunazzala Taurat, ibár ki ainné, kout ainné. Héntolle Hazrat Ibrahim alaihissalamor zomanar mazé háram accíl, en hoiyére zekkán de asé, Yuhudi óle dawa gorér, guman gorér, dawa yián misá. E híanoré buzáibolla buli, híanoré aró mozbut goríbolla buli, Allah subhanahu wa taala Hazrat Muhammad sallallahu alaihi wasallamre hoódde, "Ai nobi, tará ki hoór? Tará ki hoitó sar, Ibrahim alaihissalamor uore ki háram accíl buli hoór? Uñçór gusto hían háram accíl buli tará hoór. Toi tará hoódde óile, tará yián hoçé faiyé, tará faile? Kintu tará faile hoçé faiyé de tará, tará kitab Tourat ot tará faiyé. Hétto ammá nos accíl de tarálla honó Tourat yá de honó Kuran nazil no. Héntolle tará Tourat kitabot faiyé de hían uón foribó. Héntolle Hozorot Ibrahim alaihissalamor uore, tuñí millot Ibrahimor zotto ammá dawa gorór, Hozorot Ibrahim alaihissalamor uore de asé, uñçór gusto háram accíl en hoi tará de asé tuáñr uore elzam der. Toi uñçór gusto háram accíl de yián tará hoçé faiyé? Héntolle tará fadde óile tará kitab honnót faiyé? Touratot faiyé. Héntolle taráre de Tourat kitab ainto hoó. Kul, ei nobi, tuñí taráre hoói do de, fa'tu bit Taurat. Tuáñra Tourat kitab loi ano. Tourat kitab ano, aní baade fatluha. Tourat kitab aní añár sámne foró. إن كنتم صادقين, tuáñra ze ekkán dawa gorór, hé dawa híyan amma tuáñra zodi háñsa ódde óile, tuáñra Tourat kitab anó, Tourat kitab aníyaré añár sámne foró, foriyaré tuáñra híyan dahái do. Honnán dahái dida? Ibrahim alaihissalamor uore uñçor gusto honnán háram de, hé hotá híyan tuáñra dahái do. Zodi dahái di faródde óile, tuáñrar dawa amma tuáñra háñsa, zodi dahái di no faródde óile, tuáñrar dawa amma tuáñra misá. Toi yar baade 94 lombor ayat. 94 lombor ayator mazé Allah subhanahu wa taala hoitó saádde, فمن افترى على الله الكذب من بعد ذلك فأولئك هم الظالمون. Toi yar agottú hotáre ayat, 93 lombor ayator mazé hotáre bicí mozbutir sáñte hoi félaiye. Ki hoiyé hoilé, Tourat kitab tuáñra anó, nos asé de híba ehón, híba amma tuáñra Ibrahim alaihissalamor uore uñçor gusto háram accíl de yián tuáñra dahái do. Dahái di faródde óile tuáñra háñsa, dahái di no faródde óile tuáñrar dawa amma tuáñra mittá misá. Toi tuáñra dahái di no farór. No faillé, فمن افترى على الله الكذب. Allah subhanahu wa taala hoódde, e 94 lombor ayator mazé híyan boyan gorédde, ze bondaye Allar uore misá hotá, ekkán zútha hotá elzam laga, zútha hotár eftera goré, Allah taalar torof zútha hotár nisbot laga, Allaye no hoóde hotá ekkán, Allaye hoiyé bóli hoi, ze bondaye hoó, من بعد ذلك. Mane, híyan tará Allaye no hoóde yían sóbut ónor foró, tará de asé Allaye hoiyé bóli hoi, Allar uore honó ekkán misá hotár ze bondaye elzam laga, فأولئك هم الظالمون. Hé manúic hégún zalem. Zalem mani manúic ín beinsaf. Manúic ín, mane, zulumkar. Ítara insáfor hotá no hoó, tará beinsáffa hotá hoódde yían, hén hoitó saádde. Te yar baade 95 lombor ayat, 95 lombor ayator mazé Allah subhanahu wa taala hoitó saádde Hozorot Muhammod sallallahu alaihi wasallamore, قل صدق الله فاتبعوا ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين. Ai nobi, tuñí hoói do, tará nizor dawar mazé misá, tará de asé Hozorot Ibrahim alaihissalamor uore, híbayar uore kessú jinis háram accíl, héen teen hodún tará tahárimor dawa gorédde, Hozorot Ibrahim alaihissalamor uore uñçor gusto wagaira ín háram accíl de yían zekkán dawa gorér, dawa híyan tará sábet gorí no fare, to zettót no fare, héntoile Allah taalaye ziyán hoiyé híyan háñsa. قل, ai nobi, tuñí taráre hoói do de, صدق الله, Allah hoiyé de yían háñsa. Allah ki hoiyé? Hozorot Ibrahim alaihissalamor uore, yáni, tuáñra ziínor elzam lagor, uñçor gusto wagaira háram accíl hoódde háram no accíl, Allah hoódde yían háñsa. Te Allah hoódde yían háñsa, héntoile millete Ibrahim ziyán asé yían sóhi din, mane sóhi dormo. Mane, فاتبعوا ملة إبراهيم حنيفا. Tuáñra millete Ibrahimor ki goró? Etteba goró. Tuáñra millete Ibrahimor ki goró? Etteba goró. فاتبعوا ملة إبراهيم التي أنا عليها. Mane, Hozorot Muhammod sallallahu alaihi wasallamore hoitó hoódde Allah taalaye, ai nobi, tuñí hoói do, tuáñra millete Ibrahimor etteba goró, ze millete Ibrahimor uore añí así. حنيفا, حنيفا مائلا عن كل دين إلى دين الإسلام. Hár adiyana batalattún híyan eraz gorí, din Islam hók ziyán asé, híyanor torof híyan de asé, ki asé, híyanor uore asé, din Islamor uore asé, híyan háles din Islam, toi e híyanor tuáñra ki goró? Etteba goró. وما كان من المشركين. Ar Hozorot Ibrahim alaihissalam ziba asé íba ki no accíl? Mucrik no accíl. Ene, toi tuáñra de asé, híba mumen, híba pegambor, e híbar dinor tuáñra ki goró? Etteba goró. Añíyo din híyanor uore así, buzí faijjó buli acá gorí. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.